Rzęzisz i świszczysz. A ty bulgoczesz bez przerwy, coś bulgocze ci w kiszkach. A ty pierdzisz i sapiesz. A ty chrumkasz jak świnia. Wiesz co, Marian? Ja po prostu pewnego dnia cię zabiję. Uważaj, żebym ja cię nie ukatrupił pierwszy, wiedźmo. Nie zdążysz. Jutro rano zepchnę cię ze schodów. A ja być może jeszcze tej nocy uduszę cię tą poduszką. A ja już chyba w tym momencie rozwalę ci łeb tym oto młotkiem. O, nie pójdzie ci tak łatwo. Ostrzegam, że jestem uzbrojony i w obronie życia mogę użyć tej oto broni palnej. A więc zginiemy razem.